APS alongsi kevanglo, athe itum kevang athe lalo. Athe itum asar aphan chepaduk ke pahai pe kana. Pusi laso aphrang itum election aphrang abangke asar, sar aham dam pen vachini dam nang pu. Laso aphansi itum ke kevang. Ke neli APS president lo. Ke vice president lo. Pu abangke youth secretary lo. Ke pu women wing president lo, pu women wing vice president lo. Ke publicity secretary lo. Ke pu abangke la youth atum ahin. Pu lake village committee pu rong arlo along president lo. Mesti itum pen itum pen khat asar aphan ahem te lang pen na. Election aphrang, alam pensi nelitum so sai ingdeng itum si. Ano abangke, pini abangke, ko nangtum kevang ke. Lasi neliphan, ohe pak na. Ano nong ha. Youth secretary. Nangliphan nelitum. Nangli ta tunu. Nang complete bak. Nang area an pen. Nangliphan. La full le mai nang. La, tang to pule, to pule, pule. Dun thapo, na, bang, apa tu, na, itu, ini. Line up pusi do. Na, kita nanti kan dulu no, aduh, ini, na. Se. Ano ni dewe pu, ada ke, kepajir ahut ke, pu koi. Chalo, ha.